Na défoi, zot bann lékritir kréol la lé komik. Moin la tonm dési in ti tèks, té i koz si kari poison. Poison, kari poison. Mi koné, mi plézant. Ouais, bin, moin néna in kamarad, té i plézant pa dési sa, li, in. Li té i di, i fo ékrir poison, P O I S O N. Domoun i koné, zot lé an kréol, zot i lir poison. Zot i oi lé zékay, lo nazoir, la tèt, la ké, zot i oi in bébèt la pou nazé, in bébèt i fé bon kari ansanm. Èk in rougay mang. Fantézi. Bin, par le fèt, kamarad la, in zour, la organiz in diné dansan. Pou lo manzé, lavé prévi in kari poison. Dési linvitasion la, li la pa mark P O I S O N, li. La mèt dé S, li, akoz domoun noré lir poison. Alor, pou ou, i fo i ékrir konm an fransé. Poisson, oui, P O I S S O N. An plis, kréol, fransé, lo dé poison néna lo mèm sans. Poison, konm an fransé osi, P O I S O N ? Poison, non, poison, P O I Z O N. In lékritir sinp, dirèk, èk Z la poin kikilik. Li pronons Z toultan. Ni lès la lèt S pou lo S. Èk in Z, si ni pran sa lékritir 77, lékritir tangol, sa banna i propoz. Dakor. Bout di kont, in pé d'mo i ékrir konm an fransé, in pé parèy lékritir 77, in pé parèy tangol. Alor, kosa ou i fé èk KWZ ? Ou zèt ali ? Non, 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 té. KWZ va rann anou plin sèrvis dan nout sintèz, dan nout rozas lortograf la. An plis, nou néna tro rèspé pou nout dalon François Saint-Omer pou son travay. Mi pran in ka, amoin. I fo ni ékrir konm sak li té i propoz. A M W I N. Atoué, parèy. Pou ashèvé, tout bann jenn i ékrir sa konmsa. Fé rir, in ? Jenn, ah oui.